tym, których znam i tych, których nie znam. Na początku chciałem podziękować wszystkim tym, którzy umożliwili mi, że dzisiaj tu przed Wami mogę stać i przedstawić swoje wiersze. Na samym początku chciałem powiedzieć, że cały ten wieczór, cały mój występ dedykuję moim rodzicom, którzy dzisiaj są, mamie, która ma imieniny oraz tacie. Ale oczywiście bardzo ważni dla mnie jesteście także Wy, czyli ci, którzy będą słuchali tych wierszy. Spotkanie wyszło bardzo spontanicznie, ponieważ niedawno się dowiedziałem o tym, że będę miał możliwość wystąpienia, więc mam nadzieję, że nie będzie żadnych wpadek, a jeżeli będą, to zostaną mi wybaczone. Mam też nadzieję, że Was nie zanudzę. Przejdźmy do rzeczy. Zacznę od wiersza, który w jakiś sposób odpowiada na pytanie, po co w ogóle piszę wiersze i dlaczego się tym zajmuję. Tytuł: piszę wiersze. Wątpię, więc czytam wiersze. Jest taki jeden. Szukam siebie w czegoś się bagażu. Ktoś mówił, że widział mnie gdzieś między pytaniem a odpowiedzią. Czytelnicy, przybyłem do Was bardzo niedaleka. Wielu spyta, gdzie to? Gdzie to? Serce, umysł, ciało. A więc jeden daleko. Choć stoję tu obok, choć patrzę się w Ciebie, odpowiedzią jesteś czy zapytaniem, odwilżą czy zaniedbaniem. W tym świecie jest duży potencjał. Wątpię, więc piszę wiersze. Szukam siebie w szarości bagażu. Wróciłem z dalekiej podróży. Dzień dobry. Przemijanie nie boli, gdy wiemy, że później jest później. Witaj, Wasz Panie. Pan przemija, Wasz pozostaje. Witam spóźnione przybiegły. I tak skończę pisać ten wiersz. Kolejny wiersz nawiązuje do historii naszego miasta, bardzo tragicznej. No, nic nie powiem odkrywczego, jeżeli powiem, że obóz Auschwitz-Birkenau to miejsce, gdzie zginęła ogromna liczba ludzi. I tym ludziom właśnie chciałem oddać hołd i pamięć. Pytanie pokory. Auschwitz. Miejsce jak kartka z kroniki. Na tej kartce zapisany jest jeden głuchy jęk. Nazwiska ludzi, którzy odeszli, a nie zdążyli zapytać, dlaczego. W tym morowym powietrzu nie żyły zwierzęta. To była przystań dla milionów ludzi. Ze strony zboczem, ciemną otchłanią. Turysto, popatrz, co zrobiono im. Ty możesz chodzić bezpiecznie po miejscu zagłady wielu istnień. Żaden całun nie zakryje tej prawdy. W Oświęcimiu był obóz koncentracyjny. Kim ja jestem? Człowiekiem? Nie. Za wysoko się stawiam. Bo jeśli ja jestem człowiekiem, to kim są ci za drogą nieskończoności? Jestem zwierzę? Może. Ale po co o to pytam? Przecież to oczywiste. Otóż nie. Nie ma rzeczy oczywistych. Śmierć nie jest czarną plamą, a życie nie jest w rękach moich. Jeśli stworzył mnie Bóg, to dlaczego tylem tracę ja? Jeśli na świecie nie ma Boga, to skąd ta nadzieja? Jeśli króluję nad samym sobą, to czemu też robię tyle na przekór siebie? Jeśli serce w sobie mam, to dlaczego krzywdzę mnie? Niestety, prawda jest przykra. Jestem człowiekiem. Tak samo jak oni. A nie potrafię być tak jak oni. Nie potrafię płakać tak jak oni. Więc jeśli jest piekło, to niech zło pochłonie. Kolejny wiersz na ten sam temat. Nie powtórzmy Auschwitz. Ambicja stawia się min. Ziemia oblepiona łzami narodów. 4 dni zaplamiły cały kalendarz. Miliony punktów rozpisane, 3 domy. Klan persona non grata.
Las betonowy przy jawnym losu. Łodygi i liście zielone. Świeże oddechy. Nie wszystko stracone. Sens istnienia pozwala nam uwierzyć. Teraz, teraz, teraz. Zawiadomia stupią czaszką przy witaniu. Patrzymy do tyłu. Odrzucamy pędzle malarskie. Krzyczymy nigdy więcej. Szukamy więcej. Więcej miłości, bo miłość jest wielka. Nad mym miastem słoneczne promienie. Nasze własne płaszczyzny. Spotkamy tam moc dającą poczucie marności. Nie wolno zapomnieć. Stoimy tu przecież. Żyjemy tu przecież. Milcząc, krzyczymy. Krzycząc, myślimy. Myśląc, płaczemy. Płacząc, idziemy. Nie powtórzmy Auschwitz. Nie wolno nam. Nie wolno. Pozostaniemy przy historii, ale już nie tej drugowojennej, tylko w historii jeszcze naszych rodziców na temat stanu wojennego. Tytuł wiersza: Nieme miasto. Nieme miasto, nieme miasto budzi się. Cicho jest. Cisza przepełnia z nas krzyk. Tylko czołby śląsku śpiew. W niemym mieście dziś dyskusja. Będzie wojna, czy tylko jej stan? Nieme miasto burzy się. O 11 jest ciemniej niż zazwyczaj. Trzeba spać. Nie patrzeć przez okno. Nie wiedzieć nic. Nieme miasto burzy się. Raz, dwa, trzy. Dziś zeznawać będziesz ty. Nieznany z imienia wróg klasy pozorów. Oczytany w podręcznikach do niewygody. Z przezorności zabrał się na świat. Sąsiada wzięli za ulotki. Matka Polska patrzy i nie wierzy. Wrony kraczą. Bardzo się boję. Teraz zostawmy już historię. Przejdźmy do wierszy bardziej, nazwijmy to, refleksyjnych. Pierwszy z nich ma tytuł Przemijanie. Gdy zaweźmie nasz próbka, zblokowane listy, wydech zagrożony przez odpowiedzi. Waś Pan mnie pyta, ile wytrzymam tu jeszcze. Mało w mnie w Panu, Panie Waś. Nieoczekiwanie stania się czegoś. Szpilkowe drogi, dane statystyczne. 2 kilometry pytań na 2 miliony centymetrów odpowiedzi. Przemijanie nie boli. Życie zbyt bardzo nie goni. Pan przemija, Waś pozostaje. Wystarczy wiedzieć, że później jest później. Zaszumiało odsunięciem czasu. My po prostu się dziejemy. Zawiało przywitaniem, odwidziało oddaleniem. Nikt nie mówił, że będzie lekko. Bycie się odbywa, lecz dzień dobry, do widzenia. Jestem, a potem znikam. Nasze ziemskie przewidzenia. Schadzki, otrzepania. Ślisko na chodniku losów. Kiedyś tam. Nasze ziemskie przewidzenia. Rynek. Kurtyna zapadła. Kontury tutaj bycia zwężają pogląd rzeczy. Odbywające się istotności otumanione tą chwilą. I naraz. Wszyscy udają się sobą. Wyciągam aparat fotograficzny. Rynek wklejam uprzytomnioną liryczność. Zrzucam z siebie płaszcz Konrada. Oczekuję swe bycie za stopu. Nie zawsze byłem, gdzie byłem. Nie zawsze czułem, co pisałem. Przewlekła choroba na bycie gdzieś indziej. Pegas na swój obowiązek się obrusza. Apollo mi już wcale nie pomaga. I nie wymagam tego. Kurtyna zapadła. Małostkowości otumanione swym odbyciem. Fale odwilży wciągają nas w grę świateł. Rozmowa. Kto się kim okaże? Z przyzwyczajenia mam przy sobie długopis. Kolejny wiersz. Umieramy. Żyjemy.
gdy w świątyni raz pierwszy namaszczeni wybaczeniem. Gdzieś idziemy, wyrzuceni z wielu płaszczyzn istotności. Chcemy więcej. Choroba zwana popędliwością. Umieramy. Do innych wsiadają z tramwajów. Upodmiotowiony znak zapytania. Umieramy. Nie wszyscy zamykamy drzwi. Nie zawsze sprzątamy. Pościel zaścielona. Początek przez ludzi nazywany zakończeniem. Staniemy przed sędzią, najwyższym z najwyższych. I wtedy wszystko. Wszystko. Umieramy. Tak i inaczej. Teraz lub jeszcze nie. Żyliśmy. Odwiedziliśmy pokojów kilka. Przespaliśmy się w tajemnicach istnienia. Wszystkiego nie pamiętam. Umieramy. W dal odchodzimy. Nawet nie każdy zamyka za sobą drzwi. Nie zawsze sprzątamy. Problemy, roztargnienia, dzień dobry czy do widzenia. Istnienie. Myśli złożone z próby zaistnienia. Gdzieś byliśmy. Wszystkiego nie pamiętam. Umrzesz. Pilnuj dobytku, póki muzyka życia jeszcze gra. Przetrzyj każdy punkt, który ciebie dotyczy. Ułóż swoje sprawy, by nie przepadły w nicości. Wracasz, lecz nie masz powrotu. Chodziłeś bez światła. Tylko lampką możesz uporządkować swoje życie. Być gotowym na wszystko. Być świętym. Świętym być. Spokojnie czekać na ostateczny sąd. Odejdę. Zaniknę. Przestanę być dla was dotknięciem. Umrę. Zanim drzwi zamknę, poszukam świętości światła. Zanim drzwi zamknę, posprzątam. Teraz przejdę do takich mniej refleksyjnych, mniej smutnych tematów. O miłości teraz, wiesz, tytuł po prostu miłość. Miłość ludzką jest rzeczą. Miłość boskim jest darem. I choć śmieją się z niej wszyscy, ona jest. Mówi nam o tym muzyka polna. Miłość, intryga Apolla, tajemnica wiatru polnego, pożar słońca w dostęp ładowaniu, zatrzymanie czasu, choć lada ku nam lata, pewność siebie, blisko, blisko, coraz bliżej, dalej, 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 blisko, dotknięcia jak sen, sen jak dotknięcia. Miłość, nie rozumiesz. Miłość, oczekujesz. W miłości nie ma miejsca na kłamstwo. Rzeczywista miłość patrzy prosto w oczy. Nigdy o tobie nie zapomni. Chyba, że sam ją zdradzisz. Jeśli jest prawdziwa, to nie zwlekaj długo. Jeśli fałszywa, to pomyłka. Więc uciekaj. Miłosne podchody. Raczej nie, bo deszcz się gleje. Nie. Tak nie wypada. Za trzy noce i pół świtania może się tak stanie. Póki co uciekajmy, zakrywajmy. Niech nie wieści tryb nazwami. Raczej nie, bo kochanek się rozmarzy. Nie, tu ludzie patrzą. Niech gadają, niech plumkają. A my nasze losne schaski przed ojczulem i maturą miną naprawiajmy. Parodiują, parodiują. Młodcy, głupcy, kiedy wreszcie się przytulą. Młode lata, księgi cienkie. Ja ci prawym, tym i lewym. Nie słuchamy, co lud może z nad ambony. Zakochanie będzie pięknie. Jeszcze lepszej to ukrywać. Mamić, tłumić, oszukiwać. Emocjami serce swe rozrywać. A gdy miłość już dojrzała, wspominając ze łzą w oku, czasy, co w opowieści odeszły. Czasy, co nigdy nie wrócą. Czasy, które piękne. Czasy, które dały szczęście. Proste prośby. Słuchaj muzyki świata, póki płyta jeszcze gra. Ty żar błyskania wciska się w egzystencjalnie zakłopotane przestrzenie. Otwórz oczy. Uśmiechnij się trochę. Niech wszyscy wiedzą, że tu jeszcze jesteś. Płaszczyzna tętniąca generalnością. Gdy deszcz pada, rozrzuć swój parasol. Niech zrobi to na tobie wrażenie.
Gdy dzień rozmija się z nocą, powstań szybko. Nie kolejny to dzień, lecz twój. Hej, chcemy wiedzieć, czy tu jeszcze jesteś. Gdy biją, nie zamykaj okienic. Mogą przypadkowo trafić kamieniem. Gdy cisza, przyzwoitość na emigracji, wyrzeźbij swą trasę w śniegu. Niech wszyscy wiedzą, że tu jeszcze jesteś. Gdy o pomoc proszą, nie zatrzaskuj drzwi. Jutro to może spotkać ciebie. Krwawica z płaczem. Twoje rozeznanie. Uśmiechnij się. Zauważ, że istnieje. Podaruj jej błysk wokół. Powiedz, kocham cię. Krzyknij, czuję cię. Nie zapomnij, że byli. Nie zapomnij, że są. Niech też wiedzą, że ty jeszcze jesteś. Pseudobezpieczeństwo i karty na stole. Ty rzucą odłamkiem, nie zostawaj w tyle. Wiatr zawieje, odłamek w ciebie się wlepi. Krzyknij, że jest problem. Niech zrobi to na ciebie wrażenie. Gdy zabiją dzwony, sprawdź datę w kalendarzu. Pojaw się, gdy trzeba. Niech zrobi to na tobie wrażenie. Gdy ten czas nadchodzi, ten czas właśnie. Gdy idzie, choć kroków nie słychać, bądź gotowy. Nie wiesz, ile twój epizod jeszcze potrwa. Dla mamy. Gdy dorastałem, ogrzewałaś mnie co dnia. Otulałem kolejne debiuty. Byłaś przy mnie. A teraz, gdy świat nie jest już taki kolorowy, ty stąpasz przy mnie cichutko. Mamo, nie wiesz, że to wystarczy. Ja wiem, twa miłość będzie zawsze przy mnie. Teraz, choć nie mam sił, by pomóc, podam ci dłoń. Powiem szeptem, jaka jesteś piękna. Podaruję ci oddech, co pobudza piękno. Oddam ci każdą łzę wylaną kiedyś przez ciebie. I wiedz, mamo kochana, bądź pewna, że kocham cię bardzo gorąco. I dziękuję światu za to, że dał mi siebie. Teraz też do mamy, tylko innej, wspólnej dla nas wszystkich. Mamy październik, więc myślę, że w temacie będziemy. O matko. Październik tobie oddajemy. O Panno Święta, co od Szwedów nas ratowałaś. Zawierzamy ci intencje modlitw. O Pani, co wieczną opieką nas darzysz. W tobie znajdziemy schronienie. Matko z matek wszystkich najlepsza. Wnikasz w nas swoją wielką mocą. O Pani opromieniona dobrocią. Pod krzyżem płakałaś. Wstrzyknęliśmy w ciebie cierpienie. Wielu znaków zapytania. W miłości twojej mają one swoje zakończenie. Ty wypraszasz nam nasze sprawy, o Matko litościwa. Ty przybliżasz nas do Stwórcy, o Panno nieskalana. Ty pocieszasz, gdy płaczemy, Maryjo, Matko Mesjasza. Oddajemy ci październik, choć mało to, to jednak cokolwiek. Teraz wiersz poświęcony znanemu wszystkim Janowi Pawłowi II. Papież dla wszystkich. Wklejony w tutejsze czasy. Pytany o wszystko, co było. Pewność na czele niejednolitości. Na wszystko odpowiedź. We wszystkich dobro. Wszędzie Bóg, nasz Pan Wszechmogący. Dwie dekady geometrycznego umyślenia. Wyjaśnienie, sprostowania. Na równi z duchem czasu do mety przybiegamy. Kardynał Polak, papież dla wszystkich. Strzelcowi przebaczyłeś, za intencje przeprosiłeś. Byliśmy z tobą, bo ty byłeś z nami. Obok ciebie. Często nasze spóźnione reakcje. Nieumyśleń wiele. Dzięki tobie nie wszystko stracone. Kardynał Polak, papież dla wszystkich. Teraz wiersze, które będą poświęcone miejscu, w którym jesteśmy, czyli jakby nie było kościół, klasztor, Bóg i właśnie taka tematyka religijna, która na chwilę tutaj zagości. Modlisz się. Modlisz się. Gratuluję tej chwili wyboru. Stajesz na krawędzi. Beznamiętnie rozkładasz ramiona. Przyznajesz, że jest zwykłym marności fragmentem. Modlisz się.
Gratuluję tej chwili wyboru. Z nim możesz o czym, przy czym i jak chcesz. Podaraj mu swe pragnienia, daj oczyć mu swe łzy. Mów. Modlisz się. Gratuluję tej chwili wyboru. A teraz słuchaj. Nie uchem. Słuchaj z tym, co u ciebie najważniejsze. Modlisz się. Gratuluję tej chwili wyboru. Ja odchodzę. Zostawiam was samych. Jeśli Bóg jest. Jeśli Bóg jest, a jest. We wszystkich bzach element nadziei. Czytamy w trakcie koncertu. Czytamy się znowu. Jeśli Bóg jest, a jest. Ból wymieszany z przeliczeniem dni. Podsumowanie kolejnych etapów. Czy w każdym byliśmy sobą? Jeśli Bóg jest, a jest. Niedowidzenia. Wstyd list przebiewamy odmazającymi. Tracić zyskując, a zyskiwać tracąc. Jeśli Bóg jest, a jest. Nie nazywaj szukania błądzeniem. Koniec wcale nie musi być na końcu. Jeśli Bóg jest, a jest na pewno. Widać go w każdej naturalnej kombinacji. W lepszym i gorszym dniu. Choć gdyby ich nie było, nieważne. Jeśli Bóg jest, a jest. Jest na pewno. Uczysz mnie. Uczysz mnie rozpoznawać kolory. Ja tylko w jeden punkt spoglądam. Uczysz mnie drogą rozpoznawać, czy słuszna. Ja tylko w jedną spoglądam stronę. Przydrożne karczmy. Wasz Pan skosztuje, wasz Pan zatrzyma się. Wejdzie Pan może w nasze krewli. Stąpaj. Stapiaj się z nami w oszukańczą treść losu. U nas marnie, czyli swojsko. Uczymy Cię, jak marność nazywać szczęściem. Inne punkty, inne zapytania, inne cele. Uczymy Cię, jak nikim w życiu pozostać. Jesteś wcielany w powszechnej bezradności. Przystanki bez tablic. Bać Pan usiądzie, bać Pan skosztuje. Siądź Pan z nami. Po co tak biec, jak inni biegną? Zapomnij o celu. U nas swojsko, czyli marnie. Dzisiaj, co jeszcze się dzisiaj mieści, by jutro nie było już jutrem. Uczysz mnie w świecie rozpoznawać kolory. Ja tylko w punkt jeden spoglądam. Uczysz mnie drogę rozpoznawać, czy słuszna. Ja tylko w jedną stronę podążam. Szufladkowatość. Ta moc daje siłę. Zbadajmy, na ile jest ona rzeczywistością. Drzewa, parę plam atramentu, plastikowy jeżdżbierz. Zapałki przyprawiają go w rozsądek. Osiedlowe niedomknięcia. Szuflada numer X prosi o średnią muzyki. Zawartość Y szuflady uzupełniona świstami. Liście. Par wypisanych długopisów kwadrów. Ciebie też szukałem. Wolicie wyspy zielone. Wolicie lato upalne. Wolicie zimę na plaży. Szuflada numer X prosi o średnią muzyki. Zawartość Y szuflady uzupełniona świstkami. Wariacje przechodzę. Ja, ty. Pani proszę bardzo przodem. Pan zakupy w kieszeni. Ja pamiętnik zostawiony w szufladzie. Zapomniałem się przedstawić. Jestem. Zawartość numer X prosi o średnią muzyki. Zawartość Y szuflady uzupełniona świstkami. Korzenie. Ile ja do pana? Czy pan mnie dalej zapoda? Kto pamięta nas i z czego? Szufladkowatość, szufladkowatości, szufladkowania. Szuflada numer X prosi o ściszenie muzyki. Zawartość Y szuflady uzupełnia świstkami. Nic. Nic zdaje się wszędzie. Nic dotknięcia zmusza do bycia czymkolwiek. Nic. Cokolwiek ukrywasz, to zawsze to widzi. Nic. Nicością często się brzydzi. Niczym nicość nic przypomina. Nic zdaje się być wieloma. Nic niczym od nas oddalone. Nic wie wszystko o wszystkim. Nic zdaje się wszędzie. Czasem ponętny do nas wyciąga gałęzie. Pamiętaj, choć nic, to istnieje. Nic wpływa na cokolwiek i działa gdziekolwiek, jakkolwiek. A gdy... Uważaj. Nic właśnie się dzieje.
Góry Altajskie. Góry Altajskie. Jakby wywyższone przez niebiosa. Jakby rzeźbił je sam najwyższy Michał Anioł. On stworzył to dla nas. Fragmentaryczne bogaci nas pięknem. Słychać muzykę. Klucznik czasu nastawia instrument. Śnieżne pieszczoty zbiorowego ja. On stworzył to dla nas. Wywyższa przez to swój lud salo ponad wieże. Gdy ty dają wyzwanie umiejętnościom człowieka, wyznaczają drogę dla sztuki i dla harmonii życia. Pójdźmy. Skosztujmy pysznego miodu, który płynie ze skał. Skorzystajmy z szansy lepszego bycia. Parotysięczniki zdobywajmy. Starajmy się być lepszymi. Pójdźmy dalej przez życie. A po drodze pomóżmy być innym. Jak kwiatom w ogrodzie. Są piękne. Lecz bez naszej pomocy zwiędną. Tak jak zwiędną ci na uboczu. Ci są gorsi podobno. A czym oni różnią się od nas? Tylko tym, że my mamy coś, czego oni nie mają. Tym czymś jest miłość. Las. Przez ten las bezmyślnie przejdę. Poezja znaczy dla mnie zbyt wiele. Kłębek energii. Rozpala i gasi ognisko przemyśleń. Obraz nie tylko, że piękny, to jeszcze prawdziwy. Księga. W niej pełno rzutni właściwości rzeczy. Jak malarz nacierający papirus z oglądem świata. Stawiam czoła własnym myślom. Zbiera mnie. W różne formy przeoblekam. Piszę wiersze. Minęła godzina. Rozpoczęta podróż do kresu nosły. Kłębowisko żmij to dla mnie ostrzeżenie. Skreślam niepotrzebne słowa. Szepty rozcinają ciszę. W porządku. O tobie też napiszę. Ścięte przygraniczne drzewo. Wiem, ktoś już o tym pisał. Przez ten las bezmyślnie przejdę. Deszcz orzeźwia powietrze. Maczam piórko w atramencie. Przebiegło sadosarem. Przepraszam, ale teraz piszę. Nos, lecz tylko oka mrugnieć kilka. Źdźbła traw pokrywają się rosą. Już czas, już czas, już czas. Stawiam kropkę. No i w ten sposób postawiłem kropkę. Dziękuję serdecznie wszystkim, jeszcze raz tym, dzięki którym tu mogłem wystąpić, też tym, którzy by się chciało do końca tutaj zostać, wysyłać. Mam nadzieję, że nikt nie zasnął. Mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś zobaczymy. Do widzenia.